Asar loiyaré bazé asé buli hoiyaré de asé, Ruáingga ókkolore de asé, bout dilla duk der buli hoiyaré. Hóbor yiánor mazé lekí diriya. Toi fori zano de bái, endilla fori sao. Toi iín de asé Moge ítara zendilla ludor mazé TPO goijjé uá. Ruáingga ókkole de asé zaga zobin fai sainle gorí no faribó en hoiyaré. Iín óilde yahá Mogor bagiye de asé gorí aiyédde dahá zadde eriya iín asé nomuna ókkol. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Number one, All Rohingya Scholar Group or báiyain, bekkúnore mor torfóttu salam. Yián to ekkán hóbor tuli diyum. Mondur adde Busidongor hóbor eriya. Tini ton miliyaré lekí de hóbor. Ehón Mondu adde Busidongor mazé ziín Ruáingga ókkole, Ruáingga ókkolor zaga adde asé, halisar guda. Híinore Moge tíng gorí felaiyaré alcác Ruáinggare goittó no di Mogore goríbolla buliyaré order di felaiyé de, endilla ekkán hóbor. Toi yián hóboror mazé ottún Gonzingor mazé lekédde, Mondur Keraingor de asé ziín Ruáingga giya ókkol asé, letamma ókkol asé, hítarar zaga zobinore Mogore goittó diyé buli hoiyaré ottú Gonzing lekí no. Toi aijja 21 tarík Julai 2025. Toi ar nisottu ar ki lekér buli hoilé, Arkanor Mondur Keraingor mazé asé ziín Ruáingga fara ókkol asé, beca beci Miyafiya fara ókkol, Ruáingga ókkolore de asé, farar manúic ókkolore de asé, Mogor bagiye asar loiyaré bazé asé buli hoiyaré, bout dilla duk hoctó diyaré, decóttu nela di felaiyaré, héçiyar farar maincé fain sain gorí diriya, ei zaga zobinore, adde asé, tito hoilé de asé, ek gas gusra lagai di hín, gas bari jak gorí riya, adde asé bozung kang, isa masor guda, ei tíng gorí felaiyaré ehón ek hain Mogore de asé goittó diyé buli hoiyaré lekké, Mogore de asé aró ki diyé goríbolla buliyaré, alcác goríbolla buliyaré, alor gari ókkol diyé, adde asé, dánor bis ókkol diyé buli hoiyaré hóbor yiánor mazé lekér. Bekkúnore de asé, alcác goríbolla Mogore ezazot di felaiyé buli hoiyaré, héçiyar farar maincé Mondu Daily Newsore lekké, hoiyé buli hoiyaré yiánor mazé lekké. Te aró eçattú ki lekér buli hoilé, Busidongor mazé héndilla háli zaga ókkol asé de, híinore yó de asé, zabaking hoóre giya dán lagaito hoiyé, ar de asé, oinno oinno ziín alcác gorí fare eriya, kéti ókara gorí fare, híin goittó diyé buli hoiyaré de asé, Busidongor mazé ziín háli zaga ókkol asé, híinor mazé de asé alcác goríbolla buliyaré, Mogore order di felaiyé buli hoiyaré, Moge de asé, pablik Mog ókkolore de asé héndilla order di diri, hítarare de asé aró ki der, thappa fire, miuzi fire, ítarare hoó de oinno tiañ foicá loiyaré de asé modot gorér, ar de asé miuzi bisek giya ókkol goríya, sabiyo goríbolla, kéti ódora lagaibolla híinor dana wagera yó der. Toi letun sek, ar de asé alor gari yó der buli Mogore. Mogore ar de asé, Samma hítarare goittó diyé buli hoiyaré lekké. Te Ruáingga ókkolore de asé attín baladuri gorí aré fecak Belazuri goríyaré duñra diyaré Rohingya fara 40cánor, Rohingya fara 40cánor mazé asé, Mogore niya cáfire bóli Mogore de asé, Rohingya farar mazé ehón Mog ókkolore gór banibálla yó ezazot di félaiye. Zettór mazé Rohingya ókkol nái, Rohingya farar mazé Mog ókkol ítara oinno oinno zagattún aniyaré fara bani der buli hoiyaré leikké hóbor. Yar mazé aró ki leikké buli hoilé, ekka limur gori giya, Mog ókkolore de asé, ere amottú leikké de asé, Tuyan Sabiu Khaini Jagur Deta Kan Rohingya Tawin Goro Sujabar. Ode Mogore de asé, fucá hori loti asé, asé, giya al cás goríballa, dán utti, ar de asé kéti wagera goríballa de asé, danar bis utti bekkún Mogore diyaré de asé, Rohingya zagar mazé goittó buli hoiyaré de asé, hédiyar maincé hoi buli hoór. Eggúa ugure Rohingya limio di painde lemi di mare kan limio gu leya sabiu khaini da har limio, limio ja mare. Hode endilla de asé, Rohingya ókkolor zagar mazé de asé, Mogore al cás goittó de, Rohingya zaga zobinor mazé de asé, Mogore al cás goittó de hín de asé, zat duwar bútore de asé, aró hoijja hondol beci óiballa, e zatore ze de no fariballa, héndilla gorór buli hoiyaré de asé, hédiyar maincé zin Rohingya ókkol asé, híine hoiyé buli hoór. Ar de asé phone line, internet line dile, mici, timar limiu nimiu ja amar Facebook abe. Telefon line ar de internet line nai de, ede honikka de asé hóbor ino foóñsai no farer. Toi zat din ware de asé, tara zat forok goríyaré gorór buli hoiyaré de asé, hintu maincé hoiyé buli hoiyaré, midiyaye hoór, Rohingya diyaré tadiya, cin limiu dun tapi. Rohingya ókkol hoóde hín hoóde ya 3 lomboror mazé asé genocide gorédde yián dahá zar buli hoódde riya, Moge de asé 3 lombor genocide ókkol gorédde, foila goijjé amotto. Myanmar military ar motto de asé, 2024-or mazé ar motto Moge goijjé, ya ar motto de asé, zaga zobinor mazé al cás goittó no de hínor mazé ya 3 lombor, 3 lombor genocide, limur tapiyamu gorér buli hoódde riya, genocide gorér buli hoiyé de. Arkanor mazé hoóde to 300 UAV egiga. Toi Arkanor mazé hoóde, sai suti ar de asé in, Moge de asé gorér buli hoiyaré de asé, hintu Busidongor manúic uggúa giyaré, midiyaré hoiyé buli hoiyaré de asé. Ar Busidongor dita ganta uggúa ar Busidong, Cintong ni mar dita Kandi painde le ko di mar piya pi bi pese. Busidongor ziyol hana daki bole, Rohingya ókkol asé de, hítararé bola zori gorí híntun, zagattún lori zaibálla buli ar asé order diye, Rohingya limio dita kandi painsaine, se ya lima li ko di mare, Rohingya ókkolor ziyolor hañsor mazé dake asé de, Rohingya ókkolor híntun zaitté hoiyé de asé héçe, zaga zobin asé de, híinoré yó bole, Mogore al cás goríballa de asé, Moge order di félaiye buli hoiyaré lekér. Toi ere Rohingya dita kandi gore lok ain sa tok mopi guri. Rohingya ókkolore hoóde goittó no der kissú. Toi inda asé ítara zendilla age, Simangin, mi gelle háli ere hóbor mazé giya mazé video uggúa ani diya zendilla Simangin goijjí. Híin endilla gorédde dahá zadde riya buzir ami umar ami tumi tau ga are chamaro goru hanjari gore. Miu pin lo sa lo yare niyari gole to agum pe. Abar intu Rohingyar maiyafua goi ki hor buli hole Busidongottún. Añáráre hoóde, thonor bar kule, zatiyo no der, diyar mazé Rohingya ókkolore hudum mari raikké, yar mazé ítara nozor bondi gorí raikké diriya oinno zagat zatiyo no der buli hoiyaré de asé, héndilla gorí intu maiyafua goi hoiyé buli hoi leikké. Yadi Allah, fide toi tokku yoga pi toi giya mazé biyaram, biyaram mazé de asé, Bódila biyaram ókkol de asé, Rohingya ókkolottu de asé, héçe fes gora forer. Ar de asé fucá no di híyanolla buli aró Rohingya ókkol de asé, bout musibot óiye, Sein sáb uñí hoó de, Sein thaim goríbolla de asé, fucá maki accán piyaz, mimi fiyu fansi ji. Hoó de bódila bahana ókkol deháiyore Rohingya ókkolore de asé, dórer, ar de asé zulum ókkol gorer buli hoiyóre leikké Busidongottún. Allah tu bi mondo miu miu bai ma are tong ju. Koi male de ta nga Rohingya painsainde lei mi mi abo zung kani be. Mondur uttore dere diyan tum furu asé, héçe de asé Rohingya ókkolor zaga zobinor maze yó ar de asé bisamasor budari yó de asé. Moge bekkún din gori felaiyore ekkán lungi uthi gori losa gum tulari hoó de Mogore goitto diye buli, Tumfuror area Rohingya ye zin painsaine gore, guda ókkol, zaga ókkol hín de asé bekkún Mogore di felaiye buli hoiyóre yó leikké, ekkán lungi uthi gore, kun sebi ókkol de, ekkán lungi uthi gore, losa ni jahim bekkún hoó de Mog ókkolore gore. Mibo ani to wenjin shi Rohingya ri gore, painde lemi gore. Rohingya le tama ri gara tuyan sebi gun yani jati ebar hoó de Mondur thonor ato asé zin ókkol bole, Rohingya ókkole zaga zobin asé hín ókkol goitto der bole Mondur uttore asé de hínore goitto no der. Thonor maze asé de hín itara honekkán midiyar muntu furi uçiyóre thonor hasar maincóre bole goitto der. E gare Rohingya ri painde Tidori gore kok tui Rohingya ókkol de asé, gas gusore lagai di hín, mali hín ore de asé, Moge de asé, bekkún haçi haçi ore jere asé, Bangla fe dore pusan de Bangladecor maze de fonsai der. To zukani gore lo sani jare le shi mondo miu male Rohingya painsainde. Cini tire lenne aku bi metiya lo sa hoó de Rohingya ókkolor zaga zobinore hoó de átiyarore bol deháiyore, Moge, lefelar Moge de asé, oinno Mog bagiye de asé, oinno Mogore de diriya, pablik Mogore, asa hususui, kanya biyire, tembiyam hade hode asar liyare baze asas buli horiya de asé, Rohingya ókkolore de asé, bodila duk der buli hoiyore. Hóbor iyanor maze lekí diriya. Toi fori zano de bái, ende fori sao. Toi inda asé Moge ítara zendilla ludo maze TPO goijje gua. Rohingya ókkole de asé zaga zobin painsainde gori no faribo en hoiyore. Inor de yaha Mogor bagiye de asé gori aiyé de dahá zar de iriya in asé nomuna ókkole. Assalamu alaikum.